Dart jest sportem, którego cechą charakterystyczną jest indywidualizacja sprzętowa każdego z zawodników. Niezwykle rzadko można spotkać dwóch graczy używających identycznej kombinacji bareli, szaftów oraz piórek. W dzisiejszym materiale gwiazdami będą szafty, które są łącznikiem między barelem, który trzymamy, oraz piórkiem, czyli statecznikiem lotki. Sprawdźmy, jak różne długości szaftów wpływają na zachowanie lotki w fazie lotu oraz kąt wbicia się lotki w tarczę. Głównym celem materiału jest pokazanie Wam, jaka długość szaftu jest najlepsza dla Waszego stylu rzutu lub jaką długość szaftu powinniście zastosować, aby ten rzut stał się lepszy i bardziej Wam odpowiadał. Dodatkowo podzielę się z Wami swoją opinią na temat odczuć związanych ze stabilnością oraz czuciem lotki w trakcie testowania poszczególnych długości. Opinie będą subiektywne, ale mogą naprowadzić Was na pewne wnioski, które wykorzystacie w swojej grze. Dla przejrzystości i uczciwości materiału, dla wszystkich szaftów użyte zostały jednakowe barele oraz piórka. Lotkami są używane przeze mnie na co dzień Red Dragon Johnny Clayton, a piórka są w rozmiarze standard o grubości 100 mikronów. Pora przejść do konkretów. Przed nami 6 różnych długości szaftów. Zaczniemy od skrajnie krótkich Bulls Simplex Micro o długości 15 mm. Następnie mamy 4 długości standardowe, a dokładniej Red Dragon TRX w długościach Extra Short 27 mm, Short 35 mm, Intermediate 41 mm oraz Medium 48 mm. Ostatnie są szafty skrajnie długie, a mianowicie Red Dragon Joust XL, model używany przez Luka Humphreys'a o imponującej długości 65 mm. Prezentowany przekrój długości szaftów pozwoli nam na kompleksową ocenę tego, jaki jest wpływ długości szaftu na lotkę, nawet w tych skrajnych przypadkach. Teorię mamy za sobą, czas więc na część praktyczną. Zapraszam do sekcji rzutowej. Kategoriami oceny poszczególnych szaftów będą parabola lotu, pozycja lotki w trakcie lotu, stabilność w locie, kontrola nad lotką oraz kąt wbicia w tarczę. Bulls Simplex Micro to najkrótsze szafty w naszym zestawieniu. Przy zaledwie 15 mm długości szaft ten jest niewiele dłuższy niż samo nacięcie na piórko. Jeśli chodzi o parabolę lotu, to jest ona niemalże płaska. Minimalny łuk wynika z mojego stylu rzutu rozpoczynającego się od wyrzucenia lotki w górę. Ułożenie lotki w locie jest idealnie płaskie. Nie istnieją fazy lotu. Pozycja lotki w powietrzu pozostaje niezmienna niezależnie od tego, w którym miejscu się ona znajduje. Wypuszczona leci w takiej samej pozycji aż do momentu wbicia się w tarczę. Lotka sztywno i płasko przecina powietrze. Nie ucieka, nie przechyla się na boki. Nawet wibracje zauważalne przy innych długościach szaftu są tutaj nieobecne. Mimo bezruchowego lotu, lotkę da się wyczuć. Skrócenie drogi między barelem a piórkiem nie zabiera poczucia kontroli nad rzutem. Jednakże płaski lot oraz brak fazy nachylenia lotki grotem w dół sprawia, że kąt wbicia w tarczę jest zerowy, a czasem wręcz negatywny. Red Dragon TRX Extra Short to drugie szafty w naszym zestawieniu i pierwsze z tych normalnych. Przy długości 27 mm są niemalże 2 razy dłuższe od swoich poprzedniczek, a mimo to wciąż nie wyglądają na zbyt pokaźne. W kwestii paraboli lotu możemy określić ją jako istniejącą, aczkolwiek bardzo łagodną. Widzimy, że tor lotu wygląda na bardziej naturalny. Ułożenie lotki w locie posiada już fazy lotu. Widzimy moment, gdzie lotka leci z grotem w górze, potem mamy wypłaszczenie, a na końcu grot skierowany w dół wbija się w tarczę. Lotka w powietrzu jest stabilna. W związku z faktem, iż pojawiają się fazy lotu, a szaft wydłuża nam całą lotkę, to możemy zauważyć zalążki wibracji góra-dół. Kontroli nad lotką mamy dużo więcej niż w poprzednich szaftach. Lotki dolatują do tarczy w taki sam paraboliczny sposób, ich lot wydaje się dużo bardziej zależny od nas, aniżeli w przypadku płaskiego lotu, gdzie lotka nie potrafiła się naturalnie ułożyć. Kąt wbicia lotki zaczyna nam się ujawniać. W przypadku tych szaftów oscylujemy w granicach 10 stopni. Dzięki widocznym fazom lotu lotka posiada minimalny kąt wbicia, ale chwycenie lotki przez szaft w powietrzu wciąż jest niewielkie ze względu na jego długość. Przechodzimy do segmentu szaftów używanych przez zwykłych śmiertelników. Red Dragon TRX w rozmiarze short mają długość 35 mm i powinny być dobrym wyznacznikiem tego, jak efekty używania szaftów w standardowej długości różnią się od tych ekstremalnie krótkich. Parabola lotu wciąż zalicza się do kategorii płaskich, ale w porównaniu do poprzednich można dostrzec bardziej wyrazisty łuk.
Ułożenie w locie ma jeszcze bardziej dostrzegalne fazy lotu. Szaft zdecydowanie lepiej łapie lotkę w powietrzu, pozwalając jej na zdecydowanie bardziej naturalny kąt wbicia w tarczę. Lotka jest stabilna w locie, nie ucieka na boki, ale ze względu na wydłużenie szaftu dużo bardziej dostrzegalne są kopnięcia góra-dół, których efektem jest uzyskanie kąta wbicia oraz skierowanie grotu lotki w dół. Jeśli chodzi o kontrolę nad lotką, to przy tej długości szaftu uzyskujemy coraz bardziej klasyczny balans między barelem, szaftem a piórkiem. Faza lotu kolejnych lotek jest do siebie zbliżona, a rzuty wyglądają pewniej i stabilniej. Kąt wbicia pokazuje nam dużo naturalniejsze 20-25 stopni. Efekt kopnięcia lotki w fazie lotu jest widoczny, wyższa i bardziej zaznaczona parabola lotu ma odzwierciedlenie w obrazku z tarczy. Kolejnymi szaftami, które przyszło mi sprawdzić, są Red Dragon TRX w rozmiarze Intermediate o długości 41 mm. Jest to rozmiar najbardziej zbliżony do tego, czym gram zazwyczaj, co pozwoli sprawdzić domyślne dla mnie ustawienie oraz proporcje barela, szaftu i piórka. Parabola zyskuje jeszcze więcej łuku, a lotka zdaje się być minimalnie wolniejsza. Fazy lotu są zaznaczone niezwykle wyraźnie, lotka bardzo płynnie między nimi przechodzi. Ułożenie w locie utrzymuje zauważalne momenty między poszczególnymi fazami lotu. Charakterystyczne kopnięcie następuje nieco wcześniej, co zwiększa kąt wbicia się w tarczę. Stabilność w locie jest bardzo wysoka, nie widać drgań na boki ani góra-dół. Z jednej strony jest to spowodowane dobrym balansem długości szaftu do reszty zestawu, a z drugiej jest to długość, która jest najlepiej dostosowana do mojego parabolicznego stylu rzutu. Każda kolejna lotka leci niemal identycznie jak jej poprzedniczka, co pokazuje duże pokłady kontroli nad lotką. Widać stabilizację, lotki chcą lecieć w to samo miejsce i wbijać się pod takim samym kątem. A jeśli o kątach mowa, to osiągamy pułap około 30 stopni. Wcześniejsze kopnięcie daje lotce czas na złapanie większego nachylenia do tarczy. Widać pewną różnicę w porównaniu z wcześniejszymi szaftami. Ostatnimi szaftami z kategorii zwyczajnych, a przedostatnimi w całym zestawieniu są Red Dragon TRX Medium. 48 mm długości to całkiem sporo, zobaczmy więc jak wpłynie to na lotkę. Parabola lotu delikatnie się wypłaszcza, lotka z piórkiem bardziej oddalonym od środka ciężkości nie podąża już tak wysokim łukiem. Ustawienie w locie pokazuje nam ciekawą zależność. Ze względu na dłuższy szaft, moment przejścia z fazy płaskiej do nachylenia grotem w dół następuje nieco później, co będzie miało wpływ na kąt wbicia w tarczę. Stabilność w locie delikatnie maleje, dużo częściej pojawiają się kopnięcia, które dość gwałtownie ściągają grot lotki w dół. Wracają również drgania góra-dół, zaburzające tor lotu. Kontrola jest słabsza niż w szaftach Intermediate, ale wynika to z mojego stylu rzutu. Jakiekolwiek odstępstwa od idealnego łuku przy parabolicznym torze lotu są pochodną minimalnych błędów przy wyrzucie. Idealny wyrzut tym stylem charakteryzuje się nienaganną parabolą, każda niedoskonałość przy dłuższym szafcie objawia się drganiami i kopnięciami. Kąt wbicia wynosi około 15-20 stopni. Długi szaft powoduje, że piórko jest wysunięte dalej od środka ciężkości i waży więcej, prostując lotkę dopiero w końcowej fazie lotu. Lotka jest ściągana przez piórko później i nie ma możliwości osiągnąć większego kąta wbicia. Luke Humphries. Czy mówi Wam coś to nazwisko? Dokładnie. To są te karykaturalnie wręcz długie szafty, którymi gra mistrz świata z roku 2024. W porównaniu z pierwszymi szaftami z tego materiału, te widoczne na ekranie są aż o 5 cm dłuższe. Parabola wraca do stanu z pierwszej części materiału. Lotka leci niemalże płasko, napędzana jedynie kątem wyrzutu pchającym ją w górę oraz grawitacją, która ściąga ją w dół. Ułożenie lotki w locie jest płaskie, ustawienie w locie jest sztywne aż do momentu uderzenia w tarczę. Widoczne są pewne podobieństwa do najkrótszych szaftów, chociaż są one bardzo powierzchowne. Stabilności w locie nie uświadczyłem, lotka buja się, fazy lotu są nieobecne. Jeśli oglądaliście lotki doktora Frankensteina, to doskonale wiecie, o czym mówię. Ciężko o jakąkolwiek kontrolę lotki. Trudno się z nią ustawić, aby długim szaftem o nic nie zahaczyć. Kierunek lotki da się uzyskać, jednakże o stabilność, regularność i powtarzalność podejść jest bardzo trudno. Wyczucie ewentualnej korekty również nie należy do zadań z kategorii łatwych. Kąt wbicia waha się w okolicach od 0 do 5 stopni. Spowodowane jest to tym, że piórko na końcu długiego szaftu ciągnie cały tył lotki w dół, zaburzając równowagę w locie.
Abyście lepiej mogli zwizualizować sobie podobieństwa i różnice dotyczące poszczególnych długości, na ekranie widzicie porównania rzutów przy poszczególnych długościach szaftów. Największą ciekawostką jest niezwykle podobne zachowanie się w locie najdłuższych oraz najkrótszych szaftów, pomimo całkowicie innych odczuć dotyczących kontroli lotki oraz jej przewidywalności w powietrzu. Szafty przedstawione w materiale mogę podzielić na 3 kategorie: skrajnie krótkie, normalne oraz skrajnie długie. Do skrajnie krótkich zaliczyłem Bulls Simplex Micro. Cechy charakterystyczne: mały kąt wbicia, brak kopnięcia w locie, stabilna, płaska parabola, brak faz lotu, lotka nieruchoma w locie. Na miano normalnych zasłużyły sobie Red Dragony TRX w rozmiarach Extra Short, Short, Intermediate oraz Medium. Cechy charakterystyczne: jasno widoczne fazy lotu, kopnięcie przerzucające lotkę grotem w dół, stabilny lot, prawidłowa parabola. Ostatnią kategorią są szafty skrajnie długie, a dokładniej Red Dragon Joust XL. Cechy charakterystyczne: mały, czasem nawet negatywny kąt wbicia, nieruchomość w fazie lotu, płaska parabola, niestabilność w locie. Widzieliście, jak każda z 6 długości szaftów zachowuje się w locie przy zachowaniu mojego stylu rzutu. Nie mogę zapewnić, że w Waszym wypadku będzie identycznie, ale ten materiał może być dla Was pewnego rodzaju drogowskazem pokazującym to, jak duży wpływ na Waszą grę może mieć odpowiednio bądź nieodpowiednio dobrana długość szaftu. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam lepiej zrozumieć to, jak wygląda dart od strony sprzętowej. Dajcie znać w komentarzach, jakie jeszcze aspekty mógłbym poruszyć w swoich materiałach, a ja postaram się nad nimi pochylić. Klasycznym YouTube'owym zwyczajem przypominam o łapkach w górę, subskrypcjach oraz wsparciu Paprocha na platformie Suppi. Dziękuję serdecznie za uwagę, był z Wami Tomasz Pijanowski, Paproch Darts.